Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4180. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Мамысоны курорты автомобилон туннел рацаразынӕн рахай кӕндзысты хцайы фӕрӕзтӕ. Цас ӕмӕ кӕд райдайдзӕн йӕ арӕзтад, уый радзурдзыстӕм. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн театралон студийы уыд цыппӕрӕм репетици. Цавӕр спектакль ӕвӕрынц ӕмӕ ныридӕгӕн сӕ къухы цы бафтыд? Мамысоны курорты автомобилон тъунел рацаразынӕн рахай кӕндзысты 942 милуан сомы. Уый тыххӕй Брифингы рӕстӕг журналисттӕн фехъусын кодта фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэль. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, объект йӕ рӕстӕджы арӕзт уыд куыд технологон. Абон ӕй хъӕуы бахӕццӕ кӕнын геометрион параметры онг. Йӕ бӕрзӕнд фӕуӕлдӕр кӕнын ӕмӕ сӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕ. Видеоцӕстдарды ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕ, донвӕд ӕмӕ рухсытӕ. Объект хъуамӕ уа Ручъы тъунелы хуызӕн. Фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы уый, Уый дӕр ӕмӕ Мамысоны тъунелы рацарӕзты рӕстӕджы транспорт уагъд цӕудзӕн донуаты хидыл, йӕ арӕзтад та у проектмӕ гӕсгӕ. Фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Кавказы статистикӕйы службӕ. Ацы аз апрелӕй июнмӕ рауад 10 000 ӕмӕ 47 сомы. Уый фыццаг кварталимӕ абаргӕ у 6% фылдӕр. Январӕй мартъимӕ уыд 9480 сомы. Иу чысыл ӕрхаудысты базайрӕгты ӕргътӕ. Хойрӕгты аргъӕй июлы ӕрхауд иу ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты, хицӕн товартыл бафтыд цыппӕрдӕсӕм хай проценты, лӕггӕдтыл та ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Заманхъулы хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕзындзӕн ног куыстуат. Уадздзысты дзы ӕхсырӕй конд продукци. Сӕ хӕрзхъӕддзинад сын бӕрӕг кӕндзысты Хӕххон аграрон университеты лабораторийы. Ӕхсыр куыстуатмӕ ласдзысты бынӕттон фермертӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. По производству молочно-кислых продуктов. В простонародье биокефир. Ног бынаты цыбыр рӕстӕгмӕ ӕхсыры продукци кӕм уадздзысты, уыцы бынат тагъд рӕстӕджы байгом уыдзӕн. Цехты ис сӕрмагонд нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, сӕ фӕрцы ӕхсыр уадзӕн уыдзӕн тагъддӕр ӕмӕ фылдӕр. Фыццаджыдӕр эксперттӕ сӕ цӕст дардзысты ӕхсыры продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ. Проверку обязательно на наличие патогенной микрофлоры, на наличие антибиотиков, на ну, естественно, кислотность и жирность. Продукци уадздзысты ӕрмӕстдӕр ӕхсырӕй ӕнхъизӕнтимӕ. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй уыдон марынц патогенон микроорганизмтӕ ӕмӕ ахсӕны куыст хуыздӕр кӕнынц. Продукция производится термостатным способом. В чем преимущество непосредственно термостатного способа? В том, что сгусток, который вы потребитель откроет дома, когда он откроет наш продукт, он сгусток будет не нарушен. В связи с этим все питательные свойства и все полезные свойства вот этих микроорганизмов, они сохраняются. Ӕрыгон амалиуӕггӕнӕг фӕнд кӕны Хӕххон аграрон университетимӕ ӕмгуыст кӕнын. Ахуырадон уагдоны цы лаборатори ис, уым бӕрӕг кӕнынц ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад. Уымӕй уӕлдай ма ӕхсыры бӕрӕггӕнӕнтӕ арвитынц Мӕскуымӕ. Оттуда нам Уырдыгӕй нӕм сӕ фӕстӕмӕ мӕнӕ ахӕм ампулӕты сӕрвитынц ӕнхъизӕнты хуызы, вӕййынц хус. Фыццаг къӕпхӕны фӕнд кӕнынц ӕхсыры продукцийы иу тонн ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц уадзын. Ныридӕгӕн бадзырд бафыстой Рахизфарсы районы фондз фермеримӕ. Хъӕлмӕ кӕсынц хъӕу дӕр, районы ӕхсыры кусджытӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕхсыр ласынц Дзӕуджыхъӕумӕ, уый у дардгомау ӕмӕ махмӕ уже ис ахӕм районы ӕхсыры кусджытӕ уже дзурынц, кӕд байгом уыдзӕн, кӕд байгом уыдзӕн. Емӕ куы байгом уа, уӕд йӕ зӕрды ис цыхт уадзын нӕ, фӕлӕ хуыздӕр цы продукци у, ахӕмтӕ. Сентябры астӕу Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн ноджыдӕр ма иу куыстуат, ӕхсыры продукци кӕм уадздзысты, ахӕм. Ӕлхӕнджытӕн та фӕуыдзӕн ӕхсыр равзарыны фадат. Айларты Емеля, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд дыууын адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4180. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 232 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 212, ковидимӕ 46-ӕй, реанимацийы 29 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 12-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис аст сывӕллоны. Коронавирус рабӕрӕг кодтой цыппармӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис 12 адӕймаджы, дыууӕмӕ дзы раиртӕстой ковид. Цӕгат Ирыстоны кинотеатртӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы фӕстӕ кусын райдыдтой. Сеанстӕ сног кодтой дыууӕ бӕстыхайы. Кинотеатр «Столичный» йӕ куыст райдыдта цыппӕрӕмы, Алания Синема та хуыцаубоны. Адӕм цӕуынц, аивадуарзджытӕ бӕллынц кинематографы ногдзинӕдтӕ фенынмӕ. Кинотеатры кусджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ӕххӕст кӕнынц ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ нудӕсӕм августӕй кусыны бар ис республикӕйы театртӕн, сывӕллӕтты ирхӕфсӕн центртӕн ӕмӕ кинотеатртӕн. Цӕгат Ирыстоны полицӕйӕгтӕ ӕрцахстой, героин чи уӕй кодта, ахӕм закъонхалджыты къорд. Мӕскуыйы дыууӕ цӕрӕджы туристты хуызы ссыдысты республикӕмӕ ӕмӕ алы рӕтты уӕззау наркотик парахат кодтой. 34 аздзыд нӕлгоймаг ӕмӕ 23 аздзыд сылгоймаг сӕ аххосыл басастысты. Оперативон сгарӕн мадзӕлтты рӕстӕг наркотик уӕйгӕнджытӕм ссардтой героины тыхтон. Уымӕй саразӕн 200 дозӕйӕ фылдӕр. Цалынмӕ сӕ не рцахстой, уӕдмӕ скодтой дӕс ӕмбӕхсӕны. Фыдгӕнджыты ныхмӕ ныр байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 228 уацмӕ гӕсгӕ ӕнӕзакъонӕй наркотикон буаргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй. Сӕ ӕнӕзакъон миты тыххӕй ныр гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбадой 15 азы онг. Полицейӕгтӕ баххуыс кодтой ӕххуысцух бинонтӕн скъоламӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнын. Акци ацыд историон-мемориалон комплекс Барбашовы фӕзы. Алы сывӕллон дӕр райста хызын ӕппӕт хъӕугӕ канцелярон дзауматимӕ. Ахуырдзаутӕн сарӕзтой хъӕбатырдзинады урок. Стыр экраныл сабитӕн равдыстой хӕстон хроникӕ. Ахуыры азы райдианимӕ скъоладзаутӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Того, что мы встретились на Барбашово поле, обратиться к вам, молодые ребята, девчонки, вы наше будущее. Когда-то вам придется принимать решение, защищать свою честь, честь своей семьи, честь своей республики, страны, нашей Родины, нашего Отечества. И я бы хотел, чтобы вы всегда достойно это выполняли и достигали. Скъоладзаутӕн радзырдтой мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕ, уыимӕ ахуырады министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ зындгонд спортсментӕ. Ставьте перед собой цели в спорте, в учебе, неважно, какой путь вы выберете. Желаю вам всего самого наилучшего и мирного неба над головой. Хӕрзаудӕн акци «Помоги пойти учиться» полицейӕгтӕ фыццаг хатт нӕ архайынц. Афтӕмӕй сын бантыст саразын ӕцӕг бӕрӕгбон. Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ ма балхӕдтой адджын дӕттӕй ӕмӕ сӕлдӕгтӕй. Цӕгат Ирыстоны 9000 сывӕллонӕй фылдӕр бацӕудзысты фыццӕгӕм къласмӕ, бахиздзысты 190 муниципалон скъолайы къӕсӕрӕй. Абоны онг фыццагкъласонтӕ сты 9700. Бӕрӕггӕнӕнтӕ нын фехъусын кодтой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Фӕндзӕм сентябры онг нырма скъоладзауты нымӕц гӕнӕн ис ӕмӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Коронавирусы инфекци ма руадзыны тыххӕй скъолаты ӕххӕст кӕнын хъӕудзӕн Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ. Бӕстыхӕйттӕ кӕндзысты дезинфекци, сывӕллӕттӕн сӕ буары тӕвд бардзысты. Ахуырадон уагдӕттӕм Исӕн къамис ацыд ӕртыккӕгӕмӕй ӕвддӕсӕм августмӕ. Зонындзинӕдты бонмӕ линейкӕтӕ арӕзт уыдзысты цыппӕрӕм сентябры санэпидемстанцӕйы домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Иугонд Уӕрӕсейы ӕрыгон гвардийы регионалон хайад ацыд ӕхсӕнадон ӕркаст фӕсивӕд ӕмӕ паддзахадон фӕсивӕдон политикӕйы федералон закъоны проектмӕ гӕсгӕ. Проекты райрӕзтӕн сӕрмагонд гӕххӕтты фӕнысан кодтой сӕйраг механизмтӕ. Сӕ хъуыдытӕ загътой паддзахадон органты кусджытӕ, республикӕйы ӕхсӕнадон ӕмӕ бархионты организацитӕ. Этому закону у молодежи появится больше возможностей. Ацы закъонмӕ гӕсгӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн фӕзындзӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ, уыдзӕн сын фылдӕр бартӕ, фылдӕр къабӕзтӕ сӕ бон уыдзӕн сӕхи рагом кӕнын, фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы ӕрыгон бинонтӕм ӕмӕ фӕсивӕдмӕ. Регионалон дискусситы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Ӕрыгон гвардийы Паддзахадон Думӕмӕ фӕхӕццӕ кодта федералон закъонмӕ ивддзинӕдты проект. 2002 азы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны сӕ цард сбастой 1052 къайы. Уый фаронимӕ абаргӕ у къаддӕр. Уӕд регистраци скодтой 1381 бинонтӕ. Уыцы рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ рахицӕн сты 605 къайы. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикон ЗАГС. Ведомствойы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ арӕхдӕр сӕ цард баиу кӕнынц 25 азӕй 34 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы ӕрыгон адӕм. Ӕппӕты фылдӕр къайтӕ рахицӕн сты 25 азӕй 39 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. Ацӕргӕ адӕмӕй рахицӕн кӕнын сфӕнд кодтой 29 нӕлгоймаджы, сылгоймӕгтӕй курдиӕттӕ балӕвӕрдтой ӕвддӕсӕй. Ӕппӕты ӕнгомдӕр цӕрынц 80 азӕй 24 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы фӕсивӕд. Ӕппӕты фылдӕр сӕ бинонтӕ фехалынмӕ афӕдзы райдианӕй курдиӕттӕ балӕвӕрдтой июлы. Бӕлвырддӕр 172 къайы, фарон уыдысты 161. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн театралон студи ӕрбынат кодта реабилитацион центр Алания-йы. Ацы проект сарӕзтой президенты грант кӕй рамбылдтой, уый фӕрцы. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц спектакль Ацӕмӕзы уадындз. Абон дзы уыд цыппӕрӕм репетици. Ныридӕгӕн студийы архайы дыууын сывӕллоны. Ӕдӕппӕтӕй премьерӕйы сӕ курдиат равдисдзысты фӕндзайы. Ацӕудзӕн дыууынӕм октябры Вахтанговы номыл театры сценӕйыл. Нырма уал центры цы дӕсны ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдон ӕнӕвгъауӕй сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕнынц кӕстӕртӕн. Сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц сывӕллӕтты барӕвдауын, цӕмӕй сӕхи хорз ӕнкъарой. Цы стыр куыст кӕнынц сывӕллӕттимӕ, уый тынг ахсджиаг у. Ахӕм хуызы сӕ сфӕлдыстадмӕ разӕнгард кӕнынц, дӕттынц сын алыгъуызон зонындзинӕдтӕ. Ӕппӕты сӕйрагдӕр у, цӕмӕй кӕстӕртӕн сӕ бӕллицтӕ сӕххӕст уой. Ныртӕккӕ рӕстӕджы адӕймагӕн зын у йӕхи ссарын. Не рыгон фӕсивӕд та бон-изӕрмӕ ахӕм хорздзинад сӕм фӕзынди ӕмӕ сӕхи агурынц, сӕ царды фӕндаг агурынц. Ӕмӕ уый уыд тынг ахсджиаг хабар. Ӕмӕ чидӕриддӕр нӕм ӕрбацыди, уыдон фыццаг хъавгӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ кастысты, цымӕ цы кӕндзыстӕм, цымӕ куыд кӕндзыстӕм, нӕ куыд дардзыстӕм нӕхи, стӕй цы ногдзинӕдтӕ сын амондзыстӕм. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Тынг схызгон у ам уавӕр кӕнын мӕхи рӕвдз кӕнын мӕнӕ театрмӕ. Мӕм кӕд исты рауайа, уӕд дарддӕр афтӕ цӕудзынӕн. Кӕмӕндӕр зын у ахуыр кӕнын, кӕмӕндӕр нӕу, чидӕр ӕй сахуыр кодта, чидӕр ӕй нӕ сахуыр кодта. Ӕз райстон Сырдоны роль, уый тыххӕй ма зон ирон ӕвзаг дзӕбӕх, уырыссагау дӕ зон. Афтӕ мӕхи рӕвдз кӕнын театрмӕ. Алы бон дӕр цӕуын, иунӕг бон дӕр нӕ фӕуагътон. Сбӕрӕг сты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Живая классика»-йы уӕлахиздзаутӕ. Финалист фыццаг хатт сси Цӕгат Ирыстоны минӕвар. Дигорайаг скъоладзау Шуминаты Елизаветӕ йӕм рагӕй цӕттӕ кодта йӕхи ӕмӕ йын бантыст йӕ курдиат раргом кӕнын. Бакасти дзы Латвийы зындгонд поэты монолог «Я говорю вам, пойте». Ацы уацмыс равзӕрста йӕхӕдӕг. Елизаветӕ Цӕгат Ирыстонӕй у иунӕг минӕвар конкурсы финалмӕ рацӕуын кӕмӕн бантыст, ахӕм. Уӕвгӕ Цӕгат Ирыстонӕй конкурсы архайдтой ӕртӕйӕ. Финалмӕ ӕгас Уӕрӕсейӕ равзӕрстой дӕс адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ма схорзӕх кодта «Горячее сердце 2002» проекты уӕлахиздзауты. Уым архайдтой ӕрыгон фӕсивӕдӕй ӕххуысы къух тӕссаг ӕмӕ зын рӕстӕджы чи ӕрбадардта, ахӕмтӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Шталф ТВ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.